Chirayo musalaba akerwa botacha vive viane Yonsibia bambirwe agacha ereko ogoria no bororo bonge yeso anorete kavivo godie vive viane nigare o mororo omore mereria ogochena enkoroyane tinina ekina no mosi borende que vive viane via bambire Yonsibia bambirwe agacha ereko bogoria no bororo bonge yeso añorete kavivo goye vive viane Yonsibia bambirwe agacha ereko bogoria no bororo bonge yeso añorete kavivo goye vive viane to ora marandia ko bara tertole kirambauti asinchira yo bweni na asinchira yeliboa Erebia goserebia lakini nende asa mangana yo gochutia tigango atoretere amangana magia report kurwaria ase kanisa ekam center ya magena kuna kolengana aya liganirie asinchira yo gochuta happy day happy sabbath happy day nago kirego sanga na ino ase sabato ya rero nsengo kwa Hilary ndio Kennedy Wanyama nka bosima ya semeteme gaiga Moses niwe asan maranderi tukoyare na sekambi yogo sieka na so sieka umega bia kambi ya magana main asaba gani au waikirana elikunya kwa babo seniwa nelingana yomonene abaradia bege FM bakora wana James Kichano mwibirania Lydia nyaboke moko timu ngana bwechiro Vincent Babu no muntu muyondigo nigo waikirana ase kanisa iga mo ngino motanga ni bia kaunti ya Kisii Mei kwamboka na waigomo konyi bomo nogaria se bunge iga jako bagaka ega tiaba MCA wande nigo waikirana se omego yoiga waikira buno tuko uterera mangana iga nsekor kwa Hilary Kennedy Anyama Erigubaya mwanya getinge omubusi abone ke sotokora ki pasara kitotuita asenjera bene ke maso botenelwe cap center yegani mbwate special request okataka ngori ko ombelango in the afternoon wetara sa material bonds begesa okuna okamasa material arandili na koire nzile ye kanisa ya magena main Moses elibobia mwana kegema